Tin varios preguntanan, mirando ku Serlimar ta kai bou di Minister di Naturalesa òf Ministerio di Naturalesa. Serlimar, manera nos a bin ta amplia kaba, nos a pasa den un etapa ku Serlimar ta un kompania den surgeance van betaling, dus praktikamente tabata un kompania den bankarota ku un total di 21 mion di debe. A hasi ehersisionan desde aña pasá konhuntamente ku e waarnemend directeur i tambe ku e raad. Desde aprel di aña aki nos tin un raad kompleto i nos a traha huntu pa asina implementá varios puntonan di atenshon. Un di nan tabata pa hisa bo entrada, baha bo gastonan, tin un tipo di kompania ku one employee, one employee, one company, dus organisá pa e kompania internamente ta fuerte tambe. I di varios ehersisionan aki a hisa e prijs di loke nos ta kobra normalmente pa loke trata e barinan. Dus tur esakinan ta dunando un resultado. Awor ku nan Serlimar finansieramente ta e kompania ta bai den un bon direkshon. Nos a duna un presentashon tambe na CFT, representante di CFT, pa mustra kiko ta e stapnan ku a tuma i e prosesonan ku tambe a tuma den próksimo aña, pa asina ku nan ku Serlimar por paga 7 mion ku tin habrí ku e commerciële crediteuren, 2 mion e aña, 2.5 mion e aña aki, 2.5 mion na 2024 i 2 mion na sorry, 2.5 mion na 2022, 2.5 mion na 2023 i na 2024 2 mion. I awor nan Serlimar no tin ningun obligashon mas ku e kreditornan komersial. I mi ta kere esaki ta kos ku nos ta traha na plan ku nos ta ehekutando na e momentonan aki. Desde 1 di òktober, 1 di novèmber, tin un direktor nobo tambe na Serlimar. Dus tur esakinan ta pasonan pa guia e kompania, dirigí e kompania den bon direkshon. I mi tin tur konfiansa ku e gerensia ku tin einan i tambe ku e Raad van Toezicht ta hasiendo e stapnan i ta implementando e maneho manera nos a palabrá, i mi ta mirando e frutonan kaba ku e kompania ta bai den bon direkshon. Mi mester bisa si ku bai den bon direkshon i kisas tin surplus e aña aki òf otro aña kaba, esei no ke men ku bo a libra di tur bo debe. Ta un total di 21 mion di debe tin dor di metementu polítiko anteriormente a kousa unda ku e kompania ta awe. Pero si, mi mester bisa ku i mi a enfatisá esaki na ambos sindikato, tantu STA i SEPA, ku dia 31 di desèmber Parkietenbos lo sera. E trahadónan, e tres puntonan ku ta importante pa trahadónan tabata garantia di trabou. Nos a bisa nan ku ta bai tin tareanan ku mester wòrdu ehekutá, dus e trahadónan, 15 nan, 19 trahadónan ku ta traha riba Parkietenbos, nan trabou ta garantisá. E otro punto di atenshon tabata ku si tur kos ta wòrdu pasá over pa un solo kompania. Esei absolutamente no ta e kaso. Tin un total di 24 kompania ku a partisipá na Trash to Cash. Nan tur ta forma parti di e blueprint pa loke ta trata e prosesamentu di desperdisio. Tin di nan ta kuminsá e aña aki, tin di nan ta kuminsá otro aña, mirando ku nan tin ku hasi invershonnan kuantioso pa por logra esaki. I esei ta e blueprint, dus no ta un solo kompania, ta varios kompania lo kontribuí pa loke ta trata prosesamentu di desperdisio. I e di tres punto tabata un direktor pa nobo, i esei tambe a wòrdu konkretisá per 1 novèmber, dus tin un direktor ku ta dirigí e kompania. I mi mester gradisí si señora Madeline Leclay pa komo waarnemend directeur a kanalisá full e parti finansiero pa e kompania ya kaba ta den stapnan i ta implementando e stapnan aki den un bon direkshon. I mi tin tur konfiansa ku nos ta reskatá Serlimar i asina ku nan e por sigui brinda e servisio ku pueblo ta deseá.